Okay, so seo é or Ceistadh ó na bhráile a réir, therein sé feig luch gach slán. So find the value of each expression gach slán. So seo slán amháin, slán eile, slán eile, slán eile, slán eile, agus an ceann déarnach. Is na bosca híos nuair atá x chorm le lúda cuaig. Okay, ná agus an cúis a fioc me é seo ná go bhfuil an iver dúilteach tá sé lúda cuaig. So crahin sé sin febanna uanta. So it's féidir leat a rá go raibh sé sin beáí níos dacra den be ceartta mé sin a rá ar réir. Tá brnarm fi sin. So sin an céad rud le déanamh. Agus ag an tárad mar is gná déin a agrú, so reorganise letters chun anam tír a litru. Now, de gná bíam hain fásach ag na rudí sin tásúla gom go nearna sibse é. Okay, ar go bhór sibh sin níos fearr, deirhin go míon sibh níos fearr leis na tíortha in Gaeilge. Rinas, seo é an rud táchtach le haig an mata. Okay, so feig Luke gach slán. Okay, quid I. So we have cahar x moda trí, tá mé connéisisin a scríomh amach aris. Cahar x moda trí. Agus dwar mar an taithí atágain, tá mé chun lúbín a chur in acha in onad an athróg. Seo é or athróg an sin x. Rud nach bhfuil an Luke ar óscain. Ag tús. But tá sé ráite again an seo go bhfuil sé x chorm le lúda cuaig. So tá mé connéisisin a chuiristeach an seo lúda cuaig. Agus feic an rud a déanaan an lúbín. Déan sé ansaléir dúin gohfuil me a gáilú móda cahar, an rud atá bhalach, móda cahar, fá lúda cuaig. So móda, fá lúda, nuair bhfuil tú ag olrú, agus na cóirhéidir friúil tá an freigra chuna bheith lúda, cahar fá cuaig sin fethe. Agus an sin inis ag simú, agus ag dalú, nuair bhfuil na cóirhéidir friúla, peoc an cóirtha den iver is mó. So tá fethe níos mó ná trí, so tá chun peocha an lúda, an symbol atá acha leis an fethe. So tá an freigar chuna bheith lúda rud aigen, agus trí ó fethe sin 7. Sin é ar freigra. Okay, dar cuid. X lúda dó. Okay, so de bhór nach bhfuil aon rud an acha leis an x, tá cúpla ragad. Is féidir leat fós leanúint ráig leis an lúbín, is má an rud é sin, agus chuiristeach an lúda cuaig. No is féidir leat just é sin ágáil amach mar seo. De bhór nach bhfuil aon rud an acha leis an x an slí raibh sé an seo. Tá sin níos éasca tá rá agat an seo. Lúda cuaig, lúda dó, ag simú dalú rudí má tá na cóirthaí mar an ggéine, cumad an cóirtha agus simigíd. So seo ag dulrás ar sláán éhracha ó tús na bliana, so beidir go méid a dhéanamh ag teasálam sin. An cé ceanna le x lúda trí. So rís is féad leat an lúbín na úsáid, nó is féad leat just dul tíorchaisteach leis an lúda cuaig in óna x. A rís tá ag fáil an lúda cuaig ón áid seo. Dí sé roiite sa ceist. So lúda cuaig, lúda trí. Ba tá na cóirthaí mar an ggéine agus tú ag simú dalú, cumad an cóirtha agus simigíd. Okay, so níos ag éirí níos samúla ríis, dó x móda dó. Okay, so tá mé gáilú dó fá x, so tá mé chun an lúbín a chuiristeach, mar is gná nóir tá mé ag olrú, agus an anad x a ríis tá mé go fáil lúda cuaig, mar tá sé roiite sa ceist seo. Anis, móda dó atá bhalach an seo, móda dó fá lúda cuaig, móda fá lúda sin lúda, dó fá cuaig sin de. Anis tá ag simú nó dalí, so peoc an iver leis an cóirtha is peoc an iver is mó, agus cumad an cóirtha hain leis, so tá sé chuna bheith lúda, and then dalig dó ó de, fain tú ocht. Nos mínig fi má tá an teocht dó agus te sé sios de, tá tú ag lúda 8 céim. No má tá tú ag lúda 10 céim agus te an teocht sús dó, tá tú ag lúda 8 céim. Okay, cyn oed wy'n ish. Okay, we're lúda x, lúda trídig. Aha, seo an oed a mian sé. Y fad níos tág tí beidir lúbín i úsáid. So tá mé con gach rud a scríb, dír gan slí a bhfuil sé, but lúbín a churnach in under an x. Agus tá mé con an lúda cuaig a churn seo. So nish, tá lúda, fá lúda cuaig. Okay, cad é seo? Well, I bholach
really ansá leis an lúda cuig. Lúda cuig. Ivalach really tá hain an seo. So, tá lúda hain fá lúda cuig. So sin lúda fá lúda sin móda, hain fá cuig sin cuig. Okay, so lúda cuig sin móda cuig. Okay, so is féidir láta fecin der. Béisli. Okay, a beidir go sin is escalation. Lúda cuig sin móda cuig. So on show we have lúda cuig sin móda cuig. So what tá lúda las med the bracade ahrian sé corha gach ifri stig sin. So lúda fá lúda sin móda. And is sig simu dalu, so tá na corhi de friúil, so feic an corha os cor an iver is mó, so beg an fragra lúda, agus daligid an sin agus tá an fragra kind of lúda opt. Agus an cein dernach, do x móda 3, sin do fá, do fá cbéire tá x móda 3 agus a cá seo an x lúda cuig mar tá ráitis a ceist. So sin móda do fá lúda cuig is lúda de móda 3. Lúda de móda 3 is lúda seacht. Úsáid an rivera an orvan man bhfuil tú cinnte. Okay, so sin céad cuid déach seo é an cuid anatáach. Okay? Like glúca gach sláin. An sin buine soid as an gód hús chun cuid a chuid fragraí a ahrú ina litrica. Okay, lúda seachtaigh we had n. So I'm going to scríb n an seo. Lúda seacht sin s. Lúda ocht sin a. Lúda ocht a rí sin a. Lúda ocht sin a. Agus lúda seacht sin s. Okay, NSAAAS. Okay, tu gná bhíam úfás a céag sin, so man raibh tú ábalta éisina inmh tú hain, ná bí bortha ní bhíonn sé seo leis an mata ach is man rud é a dhéanamh amach. So SASANA sin sasana. Má sibh má fuair se bheith, tá sibh níos fearr ná me se.